Istri saya. Apapun yang terjadi, walaupun patah tulang saya, pecah kulit saya, tetap, Bang, saya belain. Oh, jadi rupanya lu mau terpaksa lu mau bela diri. Udah pasti. Oh. Sampai di mana, Bang, kemauan abang pasti saya lain. Hai anak-anak. Dulu si Koser sahabat kita. Tapi sekarang si Koser lawan buat kita. Lalu cecongoran lu, lu gue yang mau ngadepin. Ah. Keluarin jurus kawin. Super Hermana Dan oh, siap Gus. Mana Samsu, mana Peter, Super Jinggo. Anak sedunia Anak Samsu bawa skuter, itu Samsu sama Peter pisahin. Badan lesu kaki gemeter kirim Samsu sama Peter. Badan lesu dari kresek kirim Samsu buat tukang keset. Iya. Ayo, ayo. Udut, ayo. Awas sing hati-hati gerai ampun. What? Awas. Kalau merasa takut, merasa ngeri, ya jangan melihat menjauh. Apalagi yang punya penyakit darah tinggi. Karena ini golok-golok asli ya, golok tajam. Ya hati-hati agak mundur sedikit penontonnya. Nah, ya, kita jaga keselamatan kita bersama. Ya Allah, Bang Jali mana Bang Jali? Bersama istri tercinta, terima kasih Bang Jali. Wayang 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 kita lihat. Awas sing hati-hati kirai. Awas. Ayo siapa lagi yang mau nyawer? Ini kita kasih yang sama tukang kendang sebab 3 bulan lagi motornya dicari. Wayang mana, wayang mana? Ampun ya, iya. Mohon maaf, bukan arti kata untuk menyombongkan diri, tapi ini adalah seni diperagakan oleh pemeran-pemeran yang sudah profesional dan jangan ditiru. Inilah seni. Awas. Wanita Satria Ladeni, iya, awas, Bang Kohan, awas. Hai, Seria wani marang aku. Awas. Iya. Awas. Iya.